Okay, Freunde der Blasmusik, es is wieder an der Zeit für Oldschool-Shit. Wir probieren's mit Quake 4 und das in einer leicht modifizierten Version. Pass auf, wir starten durch. Und zwar spielen wir die ganze Sache auf Lieutenant. Das muss gelangen. Ab geht's. Warning, incoming attack. All right, you maggots, haul ass or die! Go, go, go! We're clear! Holy shit! This is some ride, eh, buddy? Who's the new guy? Matthew Kane, one certified badass. A man like Kane could get us killed. Shut the hell up, Strauss. Gentlemen, good news in the war against the Strogg. A lone Marine battled through enemy lines and killed the Strogg's leader, the Makron. He's also disabled the Strogg planetary defense guns, so it's a ground pounder's war from here on out. HQ has ordered us to assist clearing out a landing zone for a mobile command center. We're hit! Another missile's locked on. Firing countermeasures. Ja, Freunde, da sind wir. Da haben wir gleich mal eine Bodenlandung hingelegt. Was sagt er? Ja, pass auf, jetzt muss ich mich jetzt mal ein bisschen eingewöhnen, gell? Die Steuerung. Pass auf, da springt er, gell? Ah, da schießt er. Natürlich. Come in, HQ. This is Rhino Squad. Ja, Mann, wie schaut's denn aus da? Well, wie ist die Lage? You're not dead. Lucky for you, Lieutenant Voss was in a hurry to move out. Rhodes wanted to bury you. The LT left orders that everyone's supposed to hook up with the squad ASAP. Just go through those doors. You'll run into him eventually. Ja, pass auf, jetzt muss ich zum Rhino Squad. Ja gut, wird man schon. HQ. Okay, da zoomt er. There. He stayed right for a moment. Da, Mister Anderson. My name's Anderson. Here, let me heal you. HQ, we can read. There. Go get 'em. Finger weg. You get hurt, find a medic. Schlag ihn. They'll fill you up. HQ, this is Rhino Squad. Come on! Der Warp. Aha, interessiert ein bisschen. Vorsicht, Kundschaft. So, Mensch. Schlechte Laune? Net mit mir, gell? Also, wart einmal. Der geht zu mir, mein ich. Viper Squad, this is HQ. So, der Feind. Squad is MIA and unresponsive. Fall back to rally point Alpha Niner 4. Wo ist er? We're clear. Why don't you go find your squad? Ja, Leit, die Knarre losst zu wünschen übrig. Haben wir nix Besseres? Ja, da brennt's. Er ist ein bissel tot. Jetzt kann ich doch irgendwo meine Mission reinschauen, oder? Wart einmal. Da net. Da ist. Ja gut. Rhino Squad. Badger Squad. Hallo Rhino, übrigens. Die Verstärkung aus Bayern. Allerdings könnt ihr bessere Knarre vertragen. Hey, den schleppt ab. Zum Rendezvous. Ja, Mann. Dem fehlt ein bissel die Schädeldecken. Keiner weiß warum. Und jetzt hab ich Machine Gun, geil. Ja, wie nicht doch. Der Ampelmann aus der Nachbarschaft. Hallo, Ladies. So, ja. Ein gefährlicher Bruder. Ja gut, umgesnipert. Ja, ja, die Leichen lösen sich auf, gell? Das mein ich, gehört dazu. Oh, schau her mal. This is no place to let your guard down. Come on, let's see if we can't find my squad up ahead. Geh weg da. Munition. Du, sag mal, Kovic, kennst du dich da aus? Rhino Squad such ich. Immer noch. Ja und? Geh voran. Oh, so mal. Kovic? Ich glaub, der kommt. Ja, pass auf, die droppen ein bissel Munition, gell? Man muss dazu sagen, mit dem Mod, gell, wird die ganze Sache ein bissel schöner. Optisch zumindest. Ja, sag einmal. Eiskalt erschossen. Der Private Marshall. Aha. My legs. Der Miller. HQ, I have a man down and require a medic. HQ, come in. Damn squibs must be jamming our signal. Kovic, what took you so long to get back? Redet der mit mir? Nee, oder? Der führt Selbstgespräche. Had a run-in with a Strogg. I met this Marine from Rhino Squad. You're Rhino Squad? Hightail it back to the landing site, grab your medic and bring him here. Medic. Den soll ich suchen? Ja, und wo? Scheiße. Herr Sanitäter. We were dropped in the wrong freaking zone. Wo ist zurück? Strogg everywhere. Get me out of here. Kein Plan mehr, gell? Hold tight, Marine. Wo bist du her? Help is on the way. Aha. Na gut. Immer die Feinde noch, gell? Oh, geh doch. So, warte mal, gar eins. Reicht aber. Jawohl. Geh doch, hä? Geht der schon auf mich, oder? Da is einer. Dieser blöden Sau. Okay, Leit, die haben auf die Hosen geschossen. Etwas Muni. Und ich suche immer noch diesen Sanitäter, gell? Ich glaub, er treibt sich da irgendwo rum. Der gute Mo. Okay. Runter. Oh, geh doch, hä? Der frisst ein bissel mehr als die anderen. Alter, Muni. Armadillo squad, you have to flank left. Flank left, damn it! We copy. See if you can. Herrgott, Sanitäter. So, mei. Macht man Konkurrenz. So, mein Kumpel. Wie du, der Sanitäter? There's a Marine down? Schon, gell? Yeah, I can go. Der Medic Anderson. Und jetzt muss ich ihn eskortieren. Ja, du aus. Gut is, nicht, oder? Oh, Vorsicht! Alter! Jetzt haben wir da, warte mal. Da unten. Hat der Neger Westen gegeben? Schon, gell? Aha. Ja gut, doch gut is. Hab ich ganz vergessen. Ja, die Frage, Anderson. Wo willst du hin? Zurück, oder? Ja, da is zu. So many lives wasted. Scheiße. Ja gut, wer kennt nicht, gell? Die Deppen aus der Decken. Orbital artillery has just been informed. Alltäglich. Bombardment to commence in 3, 2, 1. Ja, so, wir sind schon wieder so. Also, hol das. Oder Anderson. Anderson, auf geht's. Da haben wir Muni. Also, da sind wir. Ja, gut. Ja, Mann. Bin zurück. Wieder gewesen. Miller. Don't worry, you'll be fine. Here. Wie schaut denn aus? Lebt er noch? Schon, gell? Ein bissel. I gave him a med pack. Also, hat schon wieder stehen noch. You'll be okay. Thanks, son. Kane, you're free to go now. Take that door and it'll get you to your squad. Hey, schau her mal, ha? Ah, so you did survive. Der Rambo. I won the bet with Rhodes. Der Kaplan Cortez. You're not properly introduced. I am Alejandro Cortez, Rhino Squad sharpshooter. Lieutenant Voss stationed me here to guard the flank. But you are to proceed that way and rendezvous with the rest of our squad. Ja, Herr Kaplan, wie schaut's denn aus? Er gehört zumindest zum Rhino Squad, gell? Wie schaut's denn aus, geht der mit? Nee, oder? Gehn ma wieder lort.